Tokma Tmase sal koro sal bat thangpon pia borok Bwtharlaimani sal bat thanglia sal Koroliya sal Bwrwino Tiprasarok bihik bwsai bwsano buma Bwtharok no Bwtharlaimani watani tui lom tui lomui tongkha buni nugude sranglaimani ba kalaikha angbo Bwtharnai kena an bihik bwsano ani hik sano ani buma Bwphano hai hinide Bwtharlaimani kalaikha wansuk manliya tesake lai buma se sujak siwano Tiprasarok borok Bwtharlaimani nokung kaisani borok rok no Bwtharlaimani boibai walai suklai bulai toklai Bwtharlaina nangliya nok kaisa no Bwtharlai tonglaikha o jun talose khoro bosik Bwtharjakha nokung kaisani borok rok bai lai thangnai sal rokni patimong gonda sora amjayo Bwphano bwsak khorok ni no waisabai bol bai jelibai togai Bwtharmani koktuma aboni teni salo keno sonamura amjayo bwsano Bwphano Bwtharkha eko lokorok nasiginaji tabungke aguli bai asuk salthaya jongbujola amjani bon kumari kamiwo tini lai thangnai horni barata jorao Ojoy Debroma mungai Tiprasa khoroksa samuni Debromana hamjagai talangmani tal thamung khana eba Twimani khana phun fia 28 June ni hor kuthuk jorao jelano bini hamjakma Bwrwino eba Ojoy Debromano bini hamjakma Bwrwino samuni Debromano Bwtharshika hine koktuma Bwrwini kami ingkha NIT Naron kami jelani kami eba Ojoy Debromani kami jongbujola bon kumari kamiwo hamjagai bini nogo thang tongmani thei thangjanai bukhok samuni Debroma tamo joli mung joli lai tamo kok banglai mung banglai Bwtharkha bini hamjakma Bwrwino Bwtharmani bithichari se Bwtharkha na hene koksil jamung phiaba rituku baikhai gandi nogo talangai gesok sarogoi rituku khasiwoi totra kotok sori jakai khasijak no gantigo pati mungno kitingoi horni bisingono kami amjani borok rok nokni borok rok hoi soi o nanglaikha yagulo tabuk o samuni Debromani chela Ojoy Debromano amjani PSL kaino romui talangjak phajising nokni borok rokni khoktei kisa kok khana layane pati mungno kitingoi mana kang ban harimongol goto angke serai roga bahing mani ba anu khabar khaya borok tayang daran karimi stong gaba ngan bai tar hamjak thango nge Bwtharok ara tongta tabo ngan kang Bwtharok amping ba bosia sabo saya Bwtharok buma Bwphano sana ba ngan ke mia private ta hayo anu kol khaike bayan di shu tongnai khumlung tongnai ta mana samuni ta mung khapo ri sau ngan ke sung tu thuyaku han Bwtharok dogani phaya sak thuyabla ngan Bwtharok doganu phaya gang Bwsano saka ni mana tamda ning thakapo thuikepo ri samani tomok sai thangan Bwsabo ngan ke tamani am tuying kha nge sing tabuk thanaya jagawo bon kumari wa phu ni manai tabu nge ni manai thangai hai tong pho sing borwai ba sa thanai ni ngang ki kwang gari nai phaiata nge oro sing ketisim se nuk phayu Bwtharok busure sing kun phanu nuk phaya apurke talang se thanga po thanawo osala nota Bus hai ka tamni ba gai bihing nom hai khlagena sing saime ta buda bukha mana ka tam jani kha sing bus saime ya bo sing bus hanyo bodu phaya ketishimi khaisag no phayo rukutu bai ai ke rogo bro kok bang mar to ai ke rogo bai no ta bangla ya botu sing bu saime ya banglai mani no tong na pa da hai rog na sing bu saime ya an busabu anu kol khaya bu Bwphano bro kol khaisa na ba Kita benar wan somang ke besan Bwtharkha am hotana Bwthanyo Bwtharo pura bithu bahai biti bokhoro doman biti bokhok to sunga bo horo to kuno sung saimaliya bom hai ka nok phai nin bwsajak da anang banya jak nin ang banya je bini buma Bwpha ka krija kere Bwpha tongo o Bwrwini asa songko jona bini o Bwrwini ketham khorok buri tongo khorok buri mang sala mang nei kai je geu ni oro tong phaigra kha ron tong phai tu ang bu khnaya ko mia mo hai ko thana se tabu oro sopayu saime yang bo o nogo khorok busuk tong o nogo khorok busuk tong sung saime ya abo saime ya or ke guardian khri jasala ni kere phu buma bu kere Bwpha bu kere oro bro khorok ne geu tongo jaga o chala ka tam rok lai
Sila kuno kaya na bala. Komputer typing ta tam dan khai tu. Nungke berin tong pelai. Bwrwino bin mo sigonang. Macam tu. Tama ni sa. Punya macam tu cawa, macam kayak kena saja ke mabu kayak saja joli weh ni cawa, macam ke buaya ni cawa. Waktu milia bini. Kau buta kena hebat tu. Amo ka sabu sa. Sengaja thang jokon sengai mani bo be malah ye bo, hanya masan kau nyo, tapi masan kau nyo, am dek ke sawo. Ni para ka boro. Nairan para nanti. Ke or ka baik sok ni bo. Bos, setelah bayar hamzah itu, enggak hamzah mani 4-5 bosor hai roka kena, enggak hai mani ke 3 mas roka kena ta, enggak hai bang thang opai lah cuma tu, enggak terongan ini saya meta, Ka ka ja ken ne. kayak aku, podin tu, Bo kelas pori. poda pajak, nak kayak biar tu pajak, ketemu SSC ni, exam ni pori kayak pas enggak, Boro pusuk bosor Hamjakma boro. hamzah lama ni 4-5 bosor hai roka kena. Nia kocar rogo khobor ma kamono thik. Mia khobor ma ke honi barta wo khobor ma khage na singoro soba ya duita wo ngapure busai kere ja apuru sar som te bono tela hanga police station no ngaro ani koi ngange sajung no khaji ja yang tai police rok tai ko hanga ba Tam ni bagi polis telang. abon chai mia ta dam ni bagai tela bo bi ju thiu ka ba ra store na mule nung kalau gis tong nang ni 너는 비싸서 가지. 안에 안 걸어. 이따가. 하기라 능가. nung yo yong ba Kanan bagay nang bin sa amja. ni yo yong ba nung ta ko ha Bin mo sa no. Kurang. Adam mani. Ni ni hamjang ko poriman oboda. tam ni sa ni ne sama kana hung ke ba to mi ya ni no bok sabuk so kore ni na ba tu nyambar bok se Tami punya punya kalai. u da ko tho Twimani hangka ani para hangka khumlong horimongol para hangka sung sopai karo horni duitawo phaimani yaglo hangka ka sung nogon phone call khlaka sini wajigo kra rokta hangka sung private somoyo receive khaja hangka tami bagai aso hor phone khlaka hangka kai receive khaja hangka sini samoni thuja ni sau hangka boro enaki naren bari wada naki yang bojaga sung to saimia bin para sajaga hangka ba bong bisingo boro giri sum sibje aba hake handalai tongmani sung to saimia hangka ba hake singlai men yaglo hangka ka jompuy sipu hangka bin bibio kara tai sakol khlakya hangka ka jompui bon kumari giri sondro para wo ni sau hangka sung to gana ba saimani tongo giri sondro para hangka phakya phainu khaimani sung thik no ganti no ko koto sorai jak yasko sungjak ges gana o sarogri rijak hangka prusung phaipuru tongo oro jompu ps ni chini oroni borbabu bu tongo bosoho khlayenio borok bosungo nasing tongo borok nasing man yaklo hangka borok basing ba kheno borok yang garden phaisa pajonto borok kariya hnui jong phaike kari lakha ka kari utlangai jeoro phaikhana paimani sung hangka kuthuche hangka to borok hisang se tonglaiman jinis busairok biang thang hnui oron borok rong sungmani saimia gaja hangka buaji okra nokra tabane angmanya je bono bosau borok bukhung se tongo hangka bo halasa hangka bo hakari phu tabuk salan bu phabu koroi buma bu koroi hangka katang goi nijin borok ba haisu saiting tonga ba saimia ang bo ma hake bo niji buthari to tini romda khanga nang khana bule bobu thaya hangka ka bo judi se kono khaima kari hangka ka botini uspata tonga nang nijini logi borok thuimani aba hake bo ekdom bihi khani wan sukuni boba nokna khana bule hangka botini bahakya romda khanga rang tar mane na bino jaga bodusi bo niji buibu thama ganang bodus baganya aba hake salindari ma khoba Borok ke bisi beseng ka kajak mani. borok kajak laya ene friendship borok sori laimani prai
4-5 বছর হাইসলি দंखा काजियाखौ काजियाखौ हंका ताकलाय काजियानाय इको वाहन बरक ताबो वाग्रक बायरि लायै उखौ लायै दिनै जखन ते चिन बरक सकरि हांका जों वागफ्रां थांगां बसर कालेnya हनै दंमोन आबा हायता मे बरंनि कुनु जोंजालक अमहाय वालाय मारो जे किसा खानामान हंका सला सकांबो अबा हाके काजियाङान हनै तो बय सकांनि बा हाकेन ठीक अ सेरकम हाकेन मासा थिउ कापो तागबा सिस्टेम थंग अरगाना गिनि वो जों फाइ प्रमाण मांखा असलानि मुंटा अजय बर्मा बनखा बुमा बुफारक बुमाबो फाब करिखा बुमाबो करिखा ताबुन मारकले तामनाय जों हंका ताबो बननि जिनु को खाय हनै जों मार्डर केस खलाके के ताबुनो फाइद्रप जम्पै पिएस नि बन बुथारक ने हंका चिनि लास हंका ताबो बिसाल गर सगैजा पोस्टमार्टम नि बागै हंका अजय ताबो जम्पै पिएस लकाबो दाइरेजा निनि सिनिमु आनी सिनेमुं हंका समीर देबर्मा आनी पारा हंका हरिमंगल पारा पोस्ट ऑफिस जन्मजयनगर पीएस रादापुर बोरैनि तामखौलाय नोंखो बुरैनि बिन मुवा